Ni bula vinaka, bula vinaka na lewe i Viti, na veiyasai vuravura, ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua ena dua tale na noda veitalanoa, e, ena iVola Mata. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na dau sema tiko mai ena noda porokaramu oqo ni talanoa vata kei Doctor T, e. Mai tomani na veitalanoa tekivu ena macawa sa oti. E? E, bula vinaka Lavo? Io, ni bula vinaka, bula vinaka. Io. Na Teresi, io, ni bula vinaka na lewe i Viti, ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Na ivola ya vola o Natalai Sabale, e? Na lotu na vanua na matanitu. Na veivanua kece ga e Viti eda kila vinaka tu ya. Lotu na vanua na matanitu. Sa qai curu mai na vuli. E? Sa qai curu mai na bula ni bula vakavavalagi. Westernization, e? E, na vanua ya, da qai raica na noda bula vakaitaukei. Ko daru veitalanoataka sa dredre meda kila na vanua cava meda ravi kina. E so vei keda eda vuli vinaka. Vata na veika vakavanua e sakasaka kina. E so vei keda ra qaca ena lotu. Ia ena yasa ni vuli e sega soti sara ni vinaka. So na veivanua ya ko da sa qai mai tu kina. Au vakabauta ni na concept eda vinakata keda na iTaukei na gauna nikua, me vaka ka tiko the best practice. Se na cava e sa vakayacori o ratou na lewe ono na ivakaraitaki qo, what works, yes, and the model that works. Meda rawa ni vuli. Meda rawa ni vuli. Model someone who is already getting the results that you want. If you want to accelerate the tempo of mastery, find somebody that's already getting the result and figure out how they do it and do the same thing. Success leaves what? Clues. If someone is successful, not once, not twice, but consistently in anything, they're not lucky, they have a strategy. They may not even know their strategy, but they have one. And if you study them, you can figure out what it is, and you can save yourself decades of trial and error learning. This is the number one secret for the things in my life that have worked, that I've mastered. It's like, why? Why would I try and figure all this out when I can find the best on earth? Why am I writing the book I'm writing right now? 2008, people were wiped out financially. Made me angry to see the system's not changed. Banks are doing the same things they did back then. It's a total disaster. So I thought to myself, wealthy people got even more wealthy. I'm fortunate enough to be wealthy. I did very well during that time. But not so wealthy people didn't. So I thought, how do I do something that's valuable? I said, I'm gonna interview 50 of the most influential people on the earth financially and convert their complex strategy to something average people can do. The stuff I've learned is mind-boggling, truly mind-boggling, because the wealthiest people in the world don't take big risks. I mean, you look around and you see people you think are big risk takers. You look at Richard Branson's a friend of mine. Richard Branson is not a big risk taker. He would tell you personally, his number one thing is, "What's the downside?" In every deal he goes, "What's the downside?" It's his first and foremost element. Great investors learn how to get asymmetrical risk reward. That's a big word for it. They risk a little for a big return. They still take risk, but if I'm gonna risk, I want a big return. The average person risks to try to get an average return, and you're gonna be wrong, and it's gonna cost you. So I've learned so much by modeling them. You can do this with any area of your life. Ia na sara ga. So ia, au vinakata ga Teresi me daru na veitalanoataka mada ga e vakacaca ya. O vakamacala mada mai o ratou na Rise Beyond the Reef. Na model cava ratou curu kina na vanua oqo. Qo e dua na veiwatini, sega da, io, qo e dua na vuvale. Vuvale. Vuvale, rau veiwatini tagane vata kei na, rau vakamacala kina Teresi. So, lawe. Io, dua na vakaraitaki vinaka qo, au raica qo na, dua na best model, best model in a family. E dua na veiwatini, e o Mister and Missus Lotawa. O keirau vakabula, keirau vakarorogo tiko mai, vakabula sara tiko yani vei rau. Bula vinaka. Vei rau na veiwatini o Janet Lotawa. Vinaka vakalevu. Eratou cakacaka sara tiko ga mai qo mai Sabeto, mai Nadi. Na Rise Beyond the Reef e dua na isoqosoqo au taleitaka vakalevu na ka rau cakava. It's a non-profit organization ka ra cakacaka vata kei ira na marama mai Abaca ena yasana o Ba. Kila ni vuqa vei keda da sa sarava tiko na nodra cakacaka ni liga o ratou na marama ni Abaca, o ratou na marama ni Vatawai, kei ratou na marama ni Nanuku. E qo na tikina beka o Yakete, e? Qo na nodra cakacaka vata na marama ena kena cori na itaube, vakatale ga kina na kena tali eso na ibe, ia na ka au taleitaka vei rau na veiwatini qo na Lotawa, ena nodrau cakacaka vata kei ira na marama qo, ena kena sema na veikorokoro makawa ki vuravura. O rau vaka me rau wavu, me rau semata na veikorokoro kece oqo. Ena tikina o Yakete, me ra sema yani ki vuravura. Qo na noqu taleitaka na nodra culacula sara ga na marama, era cula sara ga na nodra cakava na sau, ena nodra talia eso na ibe, ibe lalai, me rawa ni vakau ena veiyasai vuravura. Dua na ka qo au taleitaka vakalevu na nodra cakacaka vata sara ga na marama, ni nodratou, vaka na ka ratou sakitaka tiko o ratou na better world for women. E tekivu vakacava mada na nodratou soqosoqo, e dua na ka e yaco me qai tekivu kina? Io, na ka au taleitaka oqo na noqu rai lesu, na noqu raica lesu na nodrau cakacaka vata. Au raica ga oqo na veika e vakamacalataka dua vei iratou na marama oqo ni kauta lesu tale ena 1968. Ena nodra dau gole tiko beka mai na veiwatini qo, turaga qo, wati Janet, e turaga sara beka ga ni Ba. Ena nodrau raica o rau na nodrau vinakata me ra rawa ilavo na marama. Ena kena dau yaco vakawasoma na waluvu, na cagilaba, ni oti na cagilaba sa ra qai mai wawa tu me tubu cake tale na kau, me ra sa qai lesu tale na teitei. Ia na ka rau sa qai cakava na marama oqo, o Janet, ena cakacaka vata sara ga kei ira na marama ena kena vakayagataki sara ga na veika ga tu vakavolivoliti ira, na vua ni kau, na taba ni kau, na voivoi, na ka ga e tu, me ra talia, me rawa ni caka me volitaki yani valagi, me rawa lesu tale kina na nodra bula ni veisiga. Sa vakacava mada na maketi sa yaco tu na gauna nikua, mai na 1988? E sa totoka dina na mawe ni ligadra na marama oqo, na noqu taleitaka na veika era wasea tiko ena nodratou Facebook page kei na nodratou website, ena nodra sa vakamacala sara ga na marama ni Ba, ena kena sa rawa sara tiko ga na nodra bula ena ka lalai sara ga era cakava toka, na culacula, na talitali, na caka sau, na caka itaube. E sega wale ga ni ra volivoli na marama ni Viti, e sa volivoli sara ga o vuravura. Sa dina. Kena ibalebale ni qai yaco na COVID qo me ra vakaleqai na vuravura ni lavo ni saravanua. E toso tiko ga na bisinisi qo? Toso tiko ga na bisinisi qo. E lako tiko ga mai na volivoli vei ira na wekada ena veiyasai vuravura. Toso sara qo vua na dua na veitacini. Ni sa na vakamacalataki oti kece o ratou na, o ira na wekada qo, sa na qai tiko eso na ka meda vulica ena nodratou ivakaraitaki. Ia da lako sara qo vei ratou na veitacini qo. O ratou na veitacini qo, o ratou na Bayview Covers, e? Bayview Covers. Mai Macuata. O vinakata mo vakamacala tale kina, vuniwai? Io. Ratou na veitacini qo na Bayview Covers, ratou veitacini mai Cikobia. Au kila keirau sa vakamacala kina vakalekaleka vakalailai ni siga Vakarauwai. Sa drau interview kei Mike, ya? Io. Ena vakarau me biu cake na nona video ena talanoa. Sa tolu na yabaki nikua na kena cici tu mai o Bayview. Io. Sega ni veivula taucoko, Teina, qo na gauna ga sa lako mai kina na wekai keitou ka keitou kerekere kina sa soli kece mai na itei. E vica tale na wekai keitou ga mai tiko qo mai Vanua Levu, dua na vanua yacana Noqu iSoqosoqo. Tiko sara e loma ni vanua. Io, ni ratou sa raica ni keitou sa taci keitou ya lako. Mo lai vaqara dua na vanua. Mo lai kere vanua, dua na vanua e tiko ina vanua mai Viti, ni sa qai mai na tewa vei keitou, era kilai levu tu kina na yaqona kaukauwa era tei kina, e? Sa lako koya, sa lai kerea na vanua, sa soli rawa sara mai dua na tiki ni qele vei keitou. Me keitou teitei kina, sa lai caka vakaivola. Sa veitalanoa tale ga kei Mike Douglas, cauravou ni Cikobia, sa tiko sara qo o koya mai Northern Territory, mai Darwin. Dua na ka na talei ni noqu rogoca na nodratou italanoa ena nodratou tiko voli mai Cikobia, ia ratou sa qai mai vaqara e dua na qele ena toba o Natewa. Dua na ka rau sa qai cakava na veitacini qo. Rau yaco i Australia, lai yaco Niusiladi, rau yaco rau Australia, rau lai cakacaka. Rau sa qai vakanananu rau me rau cakava e dua na ka ena vuku ni yaubula. Kila, au vakasamataka ni levu vei keda na wekada, dua na ka na levu ni noda qele tu, da qai vakasamataka cava na vuna eda dravudravua tiko kina iTaukei. Eda sega ni dravudravua. Sa bera beka ga ni kena gauna. O rau na veitacini qo, rau sa qai nanuma na nodrau cakacaka vata, na silini, na seda lalai kece rau butuka, rau maroroya, e rau sa viritaka kece tiko i vanua vei ira na luvedrau kei na vugodrau. Dua tiko mai Australia, dua tiko mai Niusiladi. Dua tiko mai Niusiladi. Kei na ganedrau tale ga tiko mai Niusiladi. Bula marau. Io, bula vinaka Mike. Io, vinaka vakalevu na veivakauqeti me mai kila na nomudou italanoa mai Naitasiri, ena koro vakaturaga o Colo i Suva koro. Io, dou bula saka na wekaqu. mai Colo-i-Suva, Koro. Na vakamacala tale vakalailai o Vuniwai ena vuku ni veika ratou vakayacora tiko na marama oqo ena dua na mataqali, ena dua na yavusa, ena vuku ni dua na bisinisi sa vakayaco ka tiko ena nodratou mataqali na iqaqi ni vatu. Era sa qai bose vata na lewe ni mataqali me sa soli mada vei iratou na marama oqo me ratou sa cicivaka mada na iyau ni mataqali. Baleta ni ratou tiko mai na koro vakaturaga i Colo-i-Suva o Doctor T, ena soli vua na gauna oqo me vakamacalataka mada na ka eratou vakayacora tiko na marama oqo. Ratou marama ni Tasiri, ratou sega ni vuli vinaka. Ia raica mada na yalomatua e tiko vei keda na iTaukei. Ena solesolevaki. Ena solesolevaki. Vakamacala mada kina. Vinaka vakalevu, vakabula sara tiko vei kemuni kece na lewe ni koro mai Colo-i-Suva, na yavusa Duanuku, kei na mataqali Lomanikoro. Dua na ka na noqu taleitaka na noqu gole yani Colo-i-Suva na vica na yabaki sa oti, au sa raica ni sa veisau na tuvaki ni tikotiko ni vale ni da curu yani ena gaunisala levu, e. Na noqu qoroqoro kei na noqu taleitaka na tuvaki ni vale na kena rairai totoka. Mani coka sara na yaloqu mo taroga, e yaco tiko vakacava na veika oqo. Vakavinavinaka vei Meredani Qasi, e vasu sara ga ena mataqali Lomanikoro. You know what? Somebody has solved this. Somebody has figured out how to sell software. I'm not the first guy in the world to try to sell software. Who's already done this? And how can I model that success? And so I looked at Bill Gates. And how did he make his first million dollars? And I applied that strategy. For him, it was partnerships. And within a couple of weeks, I had my first deal with $13,500. And that was gold to me. That was insane money for me at the time. And more importantly, I had a method to continue to make more money, form more partnerships, bring that more into my company. And I learned that just by reading his story, by all of the struggle and energy and effort that Bill Gates went to, to build Microsoft. Here's a strategy that worked for him. I can learn from that and immediately apply it to my company and start seeing some results. It was crazy. And so it's how I approach every new problem that I don't know how to solve. Instead of just trying to come up with every genius idea myself, look at who's already solved it and apply it to my situation. Now, it'll always need some tweaks. The way it worked for Bill Gates is not the exact way that it works for me, but he took me 90% of the way. I just have to figure out that last 10% instead of trying to figure out the entire 100. And so whatever challenge you have in front of you, whatever it is, whether it's, I want to launch a YouTube channel, whether it's, I'm trying to figure out how to turn my side hustle into a full-time business, whether it's, I'm trying to build a better relationship, whatever problem is in front of you, you are not the first person to go through this. Millions of people have gone through this. Learn their stories. Whether it's reading a biography, whether it's watching a top 10 video, whether it's listening to a podcast, whatever form you like to learn best from. I like video. I'm a visual person, so that's why I make so many videos for this channel. Whatever format you like learning most, go out, find the people who've done it, learn from their strategies, try it, tweak it for yourself, and solve the problem. And then move on to the next one. Mataqali Lomanikoro. Vinaka vakalevu naita Meredani, gone yalewa ni Nairai, na tinana o Sera Qasi. Bula vinaka mataqali. Naka. Mani vakamacalataka sara mai vei au o Meredani ni eratou na vuvale qo, eratou veitacini, lelevu sara toka na veitacini marama. Marama. Eratou sa qai duavata ena kena kau tiko mai na uma ilavo mai na kabani qo na Flaming Tree, ka ratou dau voroka tiko, qaqa tiko na vatu, e? Quarry, ia. Ia, na quarry. Ni da lako vaya ni Sawani, me da lako cake i Vatuvula, eda rai mai vaqo na sanasana dua, da na raica na qaqa ni vatu. Donu sara ga. Right. E sara ga na nodratou tiki ni qele na mataqali qo na Lomanikoro. Eratou sa qai duavata na mataqali Lomanikoro kei na yavusa Duanuku me sa sega ni wase na ilavo ni lisi. Me vaka ni da kila tiko na vakarorogo tiko mai, ni levu na gauna vei keda na iTaukei, vei kemuni beka na sa lisitaki na nomuni qele, ni dau veimama na yabaki, sa kau mai na ilavo ni lisi, sa qai mai wase, wase, sa qai wase sara ga ena dua na gone, dua na marama, e dua na vuvale. Ia, na ka ratou sa qai nanuma na vuvale qo na mataqali Lomanikoro kei na yavusa Duanuku, me sa kakua ni wase na ilavo. Me sa taqomaki, me maroroi na ilavo ena dua na uma ilavo levu ena loma ni baqe, me rawa ni tara na nodratou itikotiko. Ena gauna oqo, sa tara oti e 16 na vale. Ia wili kina na vale sa qai tara vou vei ira sega nodra vale, vata kei ira sa tiko nodra vale, me vakavoutaki se me renovatetaki kece na vale. Bau wili kina dua na vale ni soqo levu. Eratou sa tara rawa ena koro vakaturaga oqo o Colo-i-Suva. Vinaka vakalevu kemudou na wekaqu. Vinaka vakalevu kemudou na marama. Cava ratou sa qai vakayacora? Ia, na ka ratou sa qai bosea na marama qo, isa, vakavinavinaka sara vei iratou na tuvaki ni rai qo, me maroroi na ilavo, me rawa ni tara na vale, me toroi, me vakatorocaketaka na nodratou itikotiko. Ia qo e tara sara ga na nodratou vale, o ira kece na lewe ni mataqali kei na lewe ni yavusa, e sa 60 na yabaki ka lako cake. Ya na nodratou ituvatuva vei ira kece na turaga marama, 60 na yabaki, na nodra 60 ka lako cake na nodra yabaki, me tara na nodra vale. Mai na ilavo eratou rawata mai ena kena qaqi tiko na vatu mai Sawani. Kena ibalebale, tara toka mada na nodra vale o ira na qase. Ia, lako tiko mai na sede, e sa na qai toso tiko mai na nodra tara tiko mai o ira na gone cake, me mai cavu ira sara na vakawati vou. Sa qai dua na rai vakayalomatua. Au vakabauta ni rai vaka oqo e tu ga vei keda. E sega ni yali na ka oqo, e tiko ga. Solesolevaki. E solesolevaki. E levu na ka sa mai vaka me mai vakaluluqataka na mataqali rai vaqo. Dua na ka oqo keirau veitalanoataka tale tiko ga vakaveiwatini na noda bula vakaitaukei, au na kaya beka na vosa vavalagi, the patriarchal system, e? E sega ni ca, e vinaka ya na noda itovo. Io. Da raica oqo, e vica na ivakaraitaki oqo, na vakarau vakaraitaki yani oqo. O ratou na marama oqo mai Colo-i-Suva. Au vakamacalataka ga. Io, na 16 na vale oqo, sa voleka ni yacova toka yani na veimama ni milioni na dola. Io, na ilavo oqo, kevaka e da wasea vakayadudua, e? Vakayadudua. Ena loma ga ni dua na macawa, rua na macawa na ilavo oqo e yali kece vakadua. Ia raica na vakatulewa ya, ra lako mai so na marama, so na tinada e yalomatua. Baleta au vakabauta vei ira na tinada, era raica tiko ira na dredre dina ni bula eda sotava na dua na vuvale. Ia ni tiko na vale era na marau, era na dei na tinada. Ia voleka ni veimama na milioni na ka ratou vakayacora oqo, e se bera ni oti. Ratou sa tara rawa na nodra vale. Na vale oqo levu na ka ena vakayacori kina. Na moce, na kana, na qaravi ni vuli, na tiko bulabula, na soqo. Ena mai yaco kece vale. Vinaka vakalevu kemudou na marama mai Colo-i-Suva, na yavusa o Duanuku. Duanuku ena mataqali o Solesolevaki vakamataqali se vakayavusa. Io, da lako sara oqo na kena ikava. Vakaraitaki oqo o ratou na marama mai Wainimakutu. Dua na koro. Ena koro oqo Wainimakutu mai Namosi, ena nodratou yavusa o ratou na Lea. Ia, era sa mai lewena na koro oqo o ira na tinada era vakawati mai na veivanua kece ga. Era sa lako mai, sa mai ra tiko kina, era sa mai yalovata. Biu cake tiko na mata, na cava, na Facebook, e? Volamata. Volamata, ni vosota na wekaqu. Na kedratou italanoa, sa kerei tale ga e dua na marama me sa vakatukutuku me lako cake Wainimakutu, me lako sobu mai me rau mai veitalanoa kei Doctor T. Na nona italanoa me rawa ni da rogoca vakavinaka na kena vakamatailalai. Ia na bogi nikua, ena keirau lakova tiko ga na vica na sample o ratou na marama oqo mai Wainimakutu. Na bisinisi eratou sa cakava tiko na qaqi veva ena loma ni 25 na yabaki. Mai na 1989. 1989, e? Io. Se 88. Dua na gauna vaya. Rawa ni vakamacala mada kina, Doctor T, na veika ratou vakamacala oqo na marama ni Wainimakutu. Dua na ka au taleitaka vei iratou na marama oqo ni a tekivuna na vakatutu ni caka pepa na marama ni Niusiladi, e, Prue. Prue Townsend, au kila na yacana ya. Dua na ka na nona vaqaqara wavoki tiko na marama oqo me dua na vanua e Viti me na cakacaka vata kei ira ena kena qaqi na veva. Ni sa raica o koya na veiyasai Esia era cakava tale ga na kena qaqi na veva. So vei ira vakayagataka sara ga na cevuga ena kau ga era tu ga ena yasa ni vale. Sa qai lako wavoki tiko o koya na veiyasai Viti, sa qai rogoca o koya na koro oqo Wainimakutu. Oqo dua na tamani vodo oqo ena keria me yaco sara vakadua e Wainimakutu. Via cava toka na kena dede, Lavo? Au kila ni viavia na basi mada ga ko cici qo, ni biubiu yani Suva e liu, qo sa qai vinaka toka na gaunisala. E liu dau voleka ni 6 na aua. Qo sa viavia voleka ni 3 na aua, sa musu veimama, e? Musu veimama. Au via taroga mada, Teresi, na itukutuku vakamacala ya. Ni se bera ni lako yani na gaunisala, cava mada era vakayacora tu na turaga kei na marama ni Wainimakutu, na vanua nodra muri yani me tara na nodra vale. Dua na ka na cakacaka levu era cakava, e? Io. Dua na ka na kaukauwa e tu vei ira me ra taubaletaka na tualaita. Me yaco i Navua, vodo mai na yani vale, me yaco i Namomua, sa qai vakarau tu na ose, sa ra qai cola nodra kavo nodra yani vale, sa ra qai ra takoso cake ya, kemuni na turaga kei na marama. Kevaka e so vei kemuni e lesu mai na koro vakaturaga oqo Namosi, ni o gole cake mada ga kina, dua na ka mada ga mo lai yaco ena Kavika. Na koro nei Setefano Cakau, na kavetani ni rogo levu ni Viti ena qito lewelewe a vitu. Sa lai yaco na koro ya, o ratou sa qai lele me ratou lai yaco yani Vunikabi. Vunikabe na koro oqo ena vakarau caka oqo dua na hydro scheme, ena vakarau dabe kina e dua na dam. Me rawa ni vukei kina na livaliva me vakani Viti. Oti ya sa qai toso cake na koro Saleadrau, na Vunikabe, Saleadrau. Lai yaco sara yani na koro na Qarawai, me ra qai yaco Wainamakutu. Ia, dina sara ga. Dua na ka na dredre era sotava, era cakava, vakaitavi kina na turaga, era vakaitavi tale ga kina na marama, na kena kau mai na nodra yaya ni vale. Ia na kena sa qai mai dola na kena keli na vaqarai na kopa, sa qai tekivu tadola yani kina na gaunisala, sa ra lai cabe sara yani kina na marama oqo, Prue Townsend. Marama ni Niusiladi, dua sara tiko ga na nona vale. Sa tara tiko qo mai Wainamakutu. Dua na ka na nona cakacaka vata o koya vata kei iratou na marama mai Wainamakutu. Ia, dua na ka au vakadikeva na noqu veitalanoa vata kei ira na marama ni Wainamakutu. Era cakacaka vata tiko qo o ira na marama ni dra vaka Wainamakutu, era tiko tale ga o ira na marama era vakawati yani. E dua na marama ni Lau, keirau vakavodo vata ena dua na siga ena basi. Keirau veitalanoa tu ga ena loma ni basi me yacova sara ga na noqu lai sobu ena mosi koro. Ena nona wasea tiko mai o koya vei au na nona taleitaka na bula mai na mosi kei na bula tale ga vakabisinisi e kauta yani na marama ni Lau oqo. Dua tiko na nona sitoa, dua tiko na nona canteen. Na levu ni nona marautaka na marama oqo na neirau veitalanoa, e vaqo o koya vei au. Yanu, au sa boletaka tu qo ni na dua na gauna au na dolava e dua na matai ni supermarket ena koro o Wainamakutu. Na noqu rogoca toka na nona vosa na marama oqo kei na noqu raica tiko o yau na nodra cakacaka vata tiko na marama oqo ena kena caka na veva, au sega ni vakabekataka ena rawa ni rawata na nona tatadra na marama ni Lau oqo. Sa lai dodomo sara tu ena vanua koro rairai totoka oqo, Wainamakutu. Isa, na turaga ni Nabukebuke, Tarisi, nona dodomo mai na marama oqo, dua na ka noqu marautaka. Baleta era na kauta yani eso na vakasama vinaka. Era na kauta yani na yalo ni cakacaka vata, era na kauta yani na yalo ni duavata. Na ka tale ga taleitaki na koro Wainamakutu oqo, ni nodratou cici tiko mai o ratou sa 25 na yabaki. Kena ibalebale ya, mai oti na mataniku na 1987, e toso mai na veika dredre kece yaco tiko mai ya vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Na gauna sa mai biuta cake kina o Doctor T na neirau veitalanoa na macawa sa oti. Dua na ka na levu ni turaga kei na marama ena veiyasai vuravura era sa vakatataro tiko mai na gaunisala cava mera sasaga, mera veitaratara. National guru doling out financial advice. Well, it's interesting. I was just, Worth Magazine just named me their Power 100. It was the 100 most influential people in global finance, along with Carl, other guys I interviewed. But part of it is I believe in modeling. I believe success leaves clues. If someone has done very well financially for decade after decade, they're not lucky. They're doing something different. If someone is fit and healthy and they've managed it for 20 years, they're lucky. They got a great relationship, they're not lucky. So I'm really good at deciphering what those things are. So I would go sit down with someone like Jack Bogle, you know, who built, you know, $3, you know, trillion industry, right? You know, and what he's doing there at Vanguard. And I'm supposed to have a 45-minute interview, and we go 4 hours, and he says he's been in the business 65 years, and in the book he says it was the most penetrating, emotional interview he's ever done in his life, because I kind of extract it out of their brain and then make it simple so you can apply it. Whatever problem you have right now, someone has already figured it out. Whatever problem is in front of you in your business, in your relationships, in your life, your career, someone has already faced it and already has solved it. And it may have taken them decades in some cases to solve it, and you can learn what they did, apply it to your situation, and in minutes have a solution. Kei na koro qo, da sega ni kila de vatavata qo ena kauta mai e levu na veivuke ena gaunisala ni solesolevaki vei ira na wekada. Ia na ivakaraitaki ni dua na koro, ena dua na vei ira ga na marama era sa veitokoni vakalevu sara tiko kei na turaga. Dua na marama e vakaraitaka tiko mai qo, e vakataleitaka tiko mai o koya the empowerment of the patriarchal men, e? Na nodra tokoni na marama. Au kevaka e dua na, io. O ratou na marama mai Naitasiri. O ratou na marama mai Naitasiri. Qo, au qai taura sara tiko ga qo na nodratou Facebook page. Au kerekere vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka ni se bera ni kilai iratou, ni gole sara ga na Facebook ni oti qo, ni qai raica na Naitasiri Women in Dairy. Au vakabauta ni sa sarava na wekada mai Viti na Reset Fiji. Ia. Ena porokaramu sa qai vica ga qo, e? Donu sara ga. Ia, na marama. Vakaitavi tiko kina o Wati Kamukamu. Kamukamu. Rau na vakamacalataka mada. Eratou tekivu vei iratou lewe ono na marama. Kevaka ni lesu tale na program na Reset Fiji, Reset Fiji. E vakamacala tiko kina na marama qo, Seruwaia, na marama ni Momi mai Tailevu. E vakawati sara yani ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Dua na ka au taleitaka na nona talanoa toka na marama qo, o Wati Kabukabu, ena nona wasea tiko o koya ni na gauna ratou se qai tekivu cakacaka ga kina na ono na marama, Dua na ka na veitusaqati eratou sotava. So sara ga mai vei ira sara ga na turaga. Io, au na rawa ni vakadinadinataka. Io. Kila mai na koro. Na cava dou mai cakava tu, sega ni dua kemudou qele. Na cava dou mai cakava tu ke, kemudou dou vaka tu, dou vakarorogo. Io. Ia, cava ratou vakayacora na marama oqo, Teresi? O ratou sega ni yalolailai. O ratou cakacaka vata, mataka lailai ratou sa yadra. Me ratou sa lako oqo, oqo na ka e vakamacalataka o Seruia, o Wati, ena nona tukuna o koya ni ratou tekivu mada ga na kena tei na co. Ena nona vakamacalataka tiko o koya, na nona sega ni vinakata o koya me ra vakani vakalevu na wheat pollard se na ka e voli mai na sitoa. Baleta ni vakamacalataka tiko o Wati ni me ra vakayagataka na ilavo, me qai mai vakayagataki me kania na bulumakau. Sa dua na ilavo levu ya sa lusi mada ga ena kena vakani na bulumakau. Na ka ratou sa qai cakava o ratou, me ratou digitaka e dua na gaunisala me kakua ni lusi nodratou ilavo, me laki ratou kauta ga mai na co me tei ena nodratou na vanua na belavu beka. Me vanua me qo e dua na belavu ni dua na marama. Vaka dua na macawa oqo, o ratou solesolevaki, o ratou lai tea na co ni dua na marama. Macawa tale tarava, o ratou solesolevaki, o ratou lai tea na dua na belavu ni dua vei iratou na marama. O ratou sa qai cawiri tiko me dua na yabaki. E ka e vakamacalataka tiko o koya na nodratou taubale e dua na vanua balavu, na mataka lailai, na kudukudua ni draki, lutugi iratou na tegu, na cava soti na dredre eratou sotava, eratou vosota tiko. Me yacova sara ga ni eratou lai yacova na isausau levu ya ni 1000 na lita na sucu. E rawata na yasana o Naitasiri. Wow. Au sa qoroqoro sara ga. Sa dina. Au sa qai taleitaka na ka e sa tuvana na goneyalewa oqo. Ena nodratou sa nakinaki oqo, sa qai lako yani vei iratou na veivuke vakailavo mai vei iratou na US Embassy. Levu tale ga na funding sa lako yani vei iratou. Ia sa qai tiko na nodratou ituvatuva me ratou sa na cakava ga na nodratou branding. Eratou sa vinakata ga me ratou cakava na diversification. Sa dina, so ratou cakava na bata. Bata, na cheese. Cheese. Me sa dua ga na nodratou brand ni sucu. Sa dina. Ia, o ratou tea tale tiko ga na gauna oqo na Ia, e vakamacalataka toka o koya mai na ono na marama. E toso cake ki na 26 na marama. Me lai yaco ki na 46 na marama na gauna oqo. Sa 1116 na marama, sega wale ga ni koro Vunidawa. Na koro e vakavolivolita na vanua kece ya. Era sa veitokoni tiko ena kena qaravi na bulumakau. Io. Me rawa kina na nodra turaga ni Nabukebuke. Au na tokona vakalevu na nodra sasaga na marama. Baleta ira na tinada, eda kila na ka kecekece na loma ni vale ena lai tina ga vei ira na tinada. Era vakasasaga, era talitali, era savata noda isulu. Kevaka lai yaco mada ga da sa lai vakawati ni dua na leqa yaco vei keda, eda na sega ni lako vei ira na tamada. Eda na lako ga vei ira na tinada. Kena ibalebale, na vica na ivakaraitaki tiko oqo, na veika era sa vakayacora na marama oqo me Wainimakoto, kevaka era sa cici tiko mai na 25 na yabaki, se so beka na isolisoli vinaka e tiko vei ira na marama, se tiko vei ira na tinada, se tiko vei ira na watida era vakawatitaki yani na dua na itikotiko se dua na mataqali se dua na koro. Kevaka da na lai tokoni ira na veivakanananu vinaka, au vakabauta ena levu na ka vinaka. Dina sara. Era na yaco vei keda na veika e vinaka. Dina sara. Na veika ena tosoya mai vei keda na bula ni rawarawa ka kei na bula ni yalomatua.